Na tukirekana na nteto ino, gatuthii kiri nteto cia kiriga baria akari ma Kaithe gicigo kia ubunge kia North Imenti mombite kwithirwa makiraukirwa ni mutino wa ndege iria irakamatite abica ma ukaria. Kuringana na minista wa ukaria wa ndani, tawe Daktari Fred Matiang'i, ni ati abica mau marathiite kauntini ya Samburu nontu bwa mucemanio uria urari nabo wa mauntu megie ukaria na mathanthatu mombite kwithirwa makigurarua na mabirwa cibitarini ya mucii munene wa Nairobi nontu bwa utungata nkuruki. Kevin Kimathi, gatubecio ikibinya. Into thaa 2 cia rukiri, ndege ya borisi muthemba jwa helicopter 5Y NPW, ndege iria yukamatite maabisa ba ukaria ba nkathi cia iuru rutere rwa Eastern Region betite kauntini ya Marsabit kugwatanithia akari na ucwathiri untu kuu ni itere mwerekera rukiri ruu na kwa rutere rwa Kithoka, Kaithe, Imenti North. Yuyirire nja aria uria, nja atigati aria, twaicitha au uu kiugune kia nguku. Alafu nandi iria ikigamirire aa, iri ukiamira yeja yawa ariku, yawa, yaenyangi into biakwa bionthe, ti kiria thaa ii ndi nakio, ti mung'au, ti mpempe, ti marigu. Na baria bokari kwi maabisa ba ukaria bana na marubani baili, baria thaa ii batia maringangirwa mwanya mwanya nyuma ya ndege iu kuwa untu ku. Kwi mwekuru ukari ku umutune, twamuuria boka ibang'ana, aitwa, agwitwa ndamuuria boka ibang'ana, ambira boka ibatantatu, tweta tugita umwe umwe kiri bo, mwanka twaita mwanka o muthia. Bathatu ibokari situation yao ti ake kuthongi mono, na itubakamatire, twatumira ngari iria twi nacio nturene, bomba gwikua cibitari. Na nyuma ya maabisa bau neetithia ndege gutethwa ni akari kuuma ndegene iji, ibamacukirua mpwi mono ucwirwa utungata bwa mbere cibitarine Meru Level 5. Riria mantu jajombire gukarika, tweta Meru Level 5, Doctor Kirimi, Chief Officer wetu wa Health Services, na madaktari bangi bonthe nibombire ku assembled na twomba ku make sure antu baria bokari na accident iu bonthe bakurithirua treatment mapema. Na nyuma ya buu, ndege ya Kenya Air Force ibejire imwe kwa imwe kuuma cibitarine Meru, na aria bakweyawa utungata buu bwa mbere mwanka Nairobi kwewa utungata bungi bwani buru. Na kuringana na minista wa ukaria bwa ndene thirikari nene Fred Matiang'i akiamukira maabisa ba Nairobi na ukinya kirore ati rwendo ruru rwa maabisa ba rukari rwa mwanka Marsabit na uti urata uturo bwawe mwanka thaa ii na no botungatirwa. Today, we decided to try to get to Marsabit and have a meeting there. We had two aircrafts. We sent one to Garissa to pick the North Eastern Regional Security Team and one to Embu to pick the Eastern Region Security Team. So, our colleagues from Garissa arrived at the destination safely. Our colleagues from Embu, the team comprising four security officers, the regional commissioner, Mister Nakoru, and his team, the regional police commander, the regional criminal investigations officer, and the regional national intelligence officer, did not make it to the site because of the accident that took place. We thank God that although our colleagues are injured, four of them not very critically, they are out of danger, they have been flown to Nairobi. One of them, our regional commissioner for Eastern, Mister Isaiah Nakoru, is critically injured. He has been undergoing a procedure at the hospital, but we have been told, thankfully, that his condition is stabilizing. Our colleagues from the Air Force are going for him. Indi atongoria Meru aria o Senator Mithika Linturi na mubunge wa Imenti North Rahim Daud bainyiria kuria ucunkuni kuthithua buru na kumenya kaumo ka mitino yeyi kiri ndege cia borisi o kaita kwa kaita. Upelelezi wa kina ni muhimu sana uweze kufanywa na tuweze kuelezewa kama viongozi na kama taifa letu, ili tuweze kujua ukweli, kama ni shida ya ndege, ni hali ya anga, ni hali ya training ya pilot na mambo mingi, sababu ajali zinaweza kutokea na kusababishwa na mambo mingi. Kwa hivyo tungetaka kuweza kuelewa ni sababu gani. Ambia IG pamoja na DIG waangalie mambo ya police air wing, na kama kuna ile, kama helicopters zile hazijafanywa servicing, sasa ndio wakati wake kufanywa servicing. Shauri hatuwezi ku afford leo ni bahati, hakuna mtu amepoteza maisha yake, lakini haitaweza kukua wakati wote. Mnakumbuka vile seneta ametangulia kusema, kuna ajali za ndege, na ni ndege kama hii tu iliua Profesa Saitoti. Mwezi kama hii hii tu tunaongea leo, ni kama mwezi ya leo ilimuua Profesa George Saitoti. Na akiria siasa kaitene ka twitite siasene ntumirie Rahim. Hii mambo ya kuzunguka na mandege, na tunaenda wakati wa siasa 2022, na politician ndio wanazoea kuzunguka na mandege. So ningewaambia politician, wakati ikifika msimu wa siasa, wawachane na mandege. Shauri utasema, ukianguka utasema ni mtu fulani amenipangia. Naambia ndugu yangu senator hapa, hiyo maneno akumbuke. Nkiripotera Weru TV kuma Meru, mbitawa Kevin Kimathi.